Dalile jelas, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasaton. Ayo, iya air. Pak Kapolsek, mateni bakul banyu ki ana pasale apa ora to? Jajal rene. Bu Maimunah, tolong banyu ini dibayari Bu Maimunah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi srahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para alim ulama, wabil khusus panjenenganipun Ketua PCNO Kabupaten Mojokerto Kiai Haji Azim, ugi Ketua Ansor sekaligus Wakil Bupati Gus Bara, tokoh agama, tokoh masyarakat yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, termasuk TNI Polri, Pak Camat, Kepala Desa yang saya hormati, segenap panitia penyelenggara pengajian dalam rangka Qur'an tulisannya. Loh, kok malah rupaku? Maulid Nabi yang disponsori oleh CEO Global Silit Nusantara, Estate Nusantara, Bapak Nanang Wahyudi, CEO Panglima Buah Bapak Yanto. Hadir juga Gus Azim, serta Bapak Ibu warga masyarakat Mojokerto yang berbahagia. Alhamdulillahirrabbilalamin, malam hari ini kita dikumpulkan oleh Allah di MTS, Majelis Tengah Sawah. Yang saya meyakini kehadiran Bapak Ibu, baik pemirsa BTV di rumah, itu karena semata-mata cinta kepada Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibu bapak, para pemirsa BTV yang dimuliakan oleh Allah. Satu saat saya diajak makan enak sama kiai saya. Saat makan, di tengah-tengah merasakan kenikmatan makanan yang saya makan, kiai saya menceritakan salah satu kisah di mana Nabi Muhammad SAW melaksanakan sholat Isya dan beliau bertindak selaku imam. Karena hampir bisa dipastikan Kanjeng Nabi kalau sholat pasti berjamaah. Saat sholat berlangsung, ada suara gemuruh dari badan Rasulullah Muhammad SAW.
Selesai sholat, salah satu sahabat yang paling dekat dengan Nabi, Umar bin Khattab. Seorang karakteristik sahabat yang dulu ingin membunuh Nabi, tapi akhirnya menjadi orang yang sangat dekat dengan Nabi. Selesai sholat, Umar bertanya kepada Nabi, "Wahai Nabi, di saat tadi kami melaksanakan sholat, engkau sebagai imam kami dan kami sebagai makmummu, wahai Nabi kekasih Allah. Saya mendengar suara bergemuruh dari badanmu, wahai Nabi. Apakah engkau sakit, wahai Nabi?" Dijawab oleh Nabi Muhammad, "Wahai para sahabatku, aku dalam keadaan baik-baik saja." Coro bahasane tiyang Mojokerto, aku rapopo. Para sahabat yang lain protes, "Nabi, di saat engkau ruku kami mendengar suara yang aneh dari badanmu. Demikian pula ketika engkau sujud kami mendengar suara yang aneh dari badanmu, wahai Nabi. Apa yang terjadi, wahai Nabi?" Nabi kembali menjawab, "Ma fi muskilah, la ba'sa bih, ora ono apa-apa. Santai wae." Akhirnya sahabat niki nyuwun sewu. Penasaran dengan apa yang terjadi pada badan Nabi? Karena para sahabat khawatir Nabi dalam keadaan sakit. Jubah Nabi dibuka, begitu dibuka alangkah terkejutnya para sahabat. Badan Nabi ada sebuah kain yang melingkar di perutnya. Ternyata isinya adalah batu dan kerikil kecil. Melihat kondisi badan Nabi yang sangat kurus, kemudian para sahabat bertanya, "Nabi, ada apa denganmu, wahai Nabi?" Dijawab oleh Nabi, "Sudah beberapa hari saya tidak bisa makan dan saya tidak bisa minum." Yang membuat saya menangis waktu itu, ibu bapak, ketika kiai saya menceritakan ini, saya dalam keadaan makan enak. Ketika kiai saya menceritakan kisah kelaparan Nabi, di saat saya bawa piring dengan makanan yang sangat nikmat, dengan makanan yang sangat lezat, sementara kita mendengar kisah bagaimana Nabi, seorang kekasih Allah, seorang presiden, seorang khalifah, manusia terbaik sepanjang sejarah, Sayyidil awalina wal akhirin, Imamul Anbiya wal Mursalin, dalam keadaan lapar. Seseorang yang dikatakan maksum, yang tidak mungkin baginya berbuat dosa, yang pasti masuk surga, gak mungkin masuk neraka, dalam keadaan kelaparan. Sementara di saat cerita itu disampaikan ke saya masih ingat Gus, kelas 3 sanawiyah, akhir saya mau masuk naik kelas 1 aliyah, kiai saya menceritakan ini. Apa kemudian yang saya rasakan Bapak Ibu? Malu kita kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Yang pengen saya sampaikan apa? Ibu, bapak, saudara-saudara, apapun masalahmu hari ini, gak seberat apa yang pernah dialami oleh Nabi. Kita gak bisa makan, ada BLT. Kita sakit, punya BPJS. Ngoten mawon Gus, ora kebagian BLT. Ngomyang berbulan-bulan. Ceto-ceto BLT untuk orang miskin. Punya mobil, ngaku miskin. Jelas-jelas BLT untuk orang miskin. Gelangnya besar-besar, ngaku miskin. Biasanya jilbabnya pink. Malu kita sama Nabi. Maka saya di depan tadi lihat ibu-ibu ketika mahal qiyam sangat khusyuk.
Bahkan meneteskan air mata, saya malu Pak. Tadi mana jamaah tadi? Ah, ibu ini. Bu, jenengan sini tak kasih uang, Bu. Mana tadi ibunya? Demi Allah saya ngiri sama ibunya tadi. Ketika makhluk yang bisa menangis, yang membuat saya malu sama Rasulullah. Nanti wonge kok hilang. Oh niki. Niki kagem jenengan, Bu. Matur nuwun nggih, Bu nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Dikai 5 juta malah ngurusak kembang. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, ibu bapak, di mana hikmah dilaksanakannya perayaan Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kita hanya diminta untuk bercermin. Bercermin kepada siapa? Tentunya kepada suri tauladan kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malu, Bu. Itulah awal mula saya betul-betul bagaimana kiai saya mengajari untuk mencintai Nabi. Kiai saya dulu keren, Pak. Saya diajarkan mencintai Mbah Hasim itu caranya bagaimana? Kamar saya di kamar dikasih gambar Nahdlatul Ulama sama Mbah Hasim Asy'ari. Waktu itu belum ada Google. Saya tanya, Kiai nyuwun sewu niku sinten? Iki le. Sing gawe NU le. Kalau hari ini mengatakan iki sing gawe NU, kita Google. Waktu itu nggak ada, Pak. Kita minim pengetahuan siapa Mbah Hasim Asy'ari. Demikian juga ketika kita belajar ini siapa Nabi, harus nunggu kiai mulang ngaji dulu. Kalau sekarang pengen tahu siapa Nabi, buka Google, buka TikTok. Saya ditanya, Gus, angsal mboten belajar sirah nabawiyah dari TikTok? Boleh. Daripada kamu di TikTok lihat cewek berjilbab ngemot es krim. Soalnya aku yang delok. Saat kemudian kiai saya habis Jumatan cerita, habis Jumatan halakoh kecil. Kalau zaman Nabi itu ada istilah halakoh, ada istilah jawiyah. Jadi kalau ibu bapak datang ke Masjid Nabawi atau Masjidil Haram,
Itu ada pengajian kecil di sudut-sudut masjid, itu namanya jawiyah. Kalau pengajian agak besar namanya halakoh. Yang ada istilah tabligh akbar ini hanya NU di Indonesia. Saya lebih suka menggunakan bahasa pengajian umum. Saya itu banyak Pak yang kadang-kadang hati saya tidak tabligh akbar. Sudahlah pengajian umum gitu saja. Lagi kadang-kadang orang NU ngaturi kiai ngaji bahasanya acara selanjutnya tausiah. Kok kepada Gus Miftah waktu dan tempat dipersilahkan. Kok niku padha karo ndongake kula cepet mati. Soalnya waso yuwasi tausiah. Berarti kon menehi wasiat. Lah jenengan dawuhi kula kon menehi wasiat berarti MC ini nyepetke kula mati. Lah MC ini lanang aku curiga jangan-jangan seneng karo bojoku. Mau MC ini lanang apa wedok? Di MC ini mau. Tapi MC ini ku kuwasa, iso ngatur kiai, iso ngatur wakil bupati. Nah, ketika kiai saya cerita begini, rungokno, ketika santri dikumpul ke bar Jumatan itu, kebetulan juga momentumnya Maulid Nabi kiai. Saat Nabi Muhammad khutbah pertama kali di mimbar Masjid Nabawi, ada suara tangisan seperti tangisan seorang anak kecil. Nangisnya cacil iki piye? Nangisnya wong tua karo cacil ini kira-kira beda napa mboten? Oh beda. Cangkeme malah owek-owek. Kalau bahasa kita mungkin apa ya? Nangis sing gegirisi. Kuwi apa bahasa Indonesia ini? Kok nangis gerung-gero. Nangis gegirisi pripun Gus Bara? Oh bukan sesenggukan, sesenggukan. Kok nangis yang meringis iki cangkemmu iki piye iki nangis yang meringis iki? Lah bahasa ngaji niki apa? Kang banget tangise ngono lho, kuwi piye iki? Hah? Ngerintih malah kayak wong kelon Pak, merintih. Mbok enak, ya beda Pak. Gero-gero, pertanyaannya gero-gero itu bahasa Indonesianya apa? Mungkin yang untuk pasti ke bawah, terseduh-seduh. Kok malah nangis kok merintih gitu. Mati cakui mau wis ora kelon iki. Aku ki jane lah nyeritake Kanjeng Nabi sing susah-susah pengen nangis. Ning delok raimu aku pengen guyu. Ada suara anak kecil seperti suara tangisan anak kecil yang terseduh-seduh. Sehingga kemudian para sahabat melihat ini tangisan siapa? Kemudian Nabi memandang pohon kurma. Ternyata tangisan itu bersumber dari pohon kurma. Kemudian Nabi bertanya, wahai pohon kurma kenapa kamu menangis? Apa jawaban pohon kurma ini? Nabi, saya jealous, saya cemburu. Kenapa kamu cemburu? Sekian lama kamu khutbah, engkau khutbah bersandarkan kepadaku pohon kurma. Tapi hari ini engkau berpindah ke lain hati. Engkau tinggalkan aku, engkau berpindah ke mimbar itu. Saya cemburu wahai Nabi. Jarak antara mimbar dengan pohon kurma itu takdiran 7 meter. Hanya berpisah 7 meter dari Nabi. Pohon kurma ini merasa ditinggalkan oleh Nabi. Dia merasa jauh dari Nabi. Dia menangis karena ditinggalkan oleh Nabi. Yang membuat kita malu apa? Hari ini kelakuan kita 180 derajat beda dengan Nabi. Tapi kita tidak pernah menangis karenanya.
Hari ini kita sebagai umat yang senantiasa dibela oleh Nabi. Gak ada pembelaan kita untuk Nabi. Hari ini kita sebagai umat yang dijanjikan syafaatnya Nabi. Tapi kelakuan kita justru menyakiti kanjeng Nabi. Maka suatu saat ketika para sahabat bertanya kepada Nabi, ketika mendengar cerita mimbarnya Nabi Ibrahim berada di sebelah kanannya Aras, sementara mimbarnya Nabi Muhammad berada di sebelah kirinya Aras. Para sahabat bertanya, "Wahai Nabi, kenapa mimbarmu berada di sebelah kiri sementara mimbar Ibrahim berada di sebelah kanan?" Nabi menjawab, "Wahai sahabatku, sebelah kanan Aras adalah jalan surga, sementara sebelah kiri Aras adalah jalan masuk neraka. Kenapa mimbarku berada di sebelah kirinya Aras? Aku berjaga-jaga untuk umatku yang mau dimasukkan ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bu, begitu sayangnya Nabi sama kita. Kita nggak pernah sayang sama Nabi. Kita ngaku umatnya Nabi, tapi kelakuan kita jauh dari Nabi. Nabi melaknat kita ahli maksiat. Setiap hari kita melaknat ahli maksiat. Apa benar Gus Nabi melarang melaknat ahli maksiat? Benar. Nuaiman sukanya mabuk, dilaknat oleh para sahabat. Nabi membela Nuaiman. La tal anhu fa innahu yuhibbullah wa rasulah. Kamu jangan melaknat Nuaiman. Kenapa? Di dalam hatinya masih ada rasa cinta untuk Allah dan cinta kepada Rasulullah. Kalau dulu kanjeng Nabi mengislamkan orang kafir, sekarang banyak di antara kita justru yang mengkafir-kafirkan orang Islam. Kalau dulu kanjeng Nabi membawa ke jalan benar orang-orang yang sesat, hari ini kita menyesat-nyesatkan orang yang benar. Lucunya apa? Kita disesatkan dengan menggunakan hadisnya Nabi. Umatnya Nabi disesat-sesatkan karo hadis. Itu kan di luar nurul. Apa mas? Ya itu maksudnya aku. Nabi melarang melaknat orang lain. Kiai ngomong salah sak kecap, dilok kayak keliru. Kan aku jadi sedih. Sudah dirampok 5 juta. Namanya sinten? Sinten? Mbah Mun. Jenenge kok medeni iki. Oh Maimunah. Ada gajah minumnya susu. Maimunah, I love you. Pede banget lho, mboten usah ngoten kula mboten purun. Sing gelem ya sapa to yu. Mboten saged tilem. Omongnya sapa ben ngimpi bayangke aku kok. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, sehingga saya cukup heran ketika orang mengatakan, untuk apa Maulid Nabi diperingati? Maka Said Muhammad mengatakan apa? Kalau ada orang mengatakan untuk apa Maulid Nabi diperingati, seolah-olah dia mengatakan untuk apa kanjeng Nabi lahir. Saat ini ngeten ya, jenengan perso Bapak Ibu, kenapa bayi dalam kandungan itu disebut janin? Karena gelap. USG itu teknologinya bisa melihat Gus, iki lanang apa wedok, titit apa tutut, batangan apa mangkokan. Kok begitu di USG kelihatan util, oh titit. Kok begitu dilihat gepeng, mangkok. Kalau takoni bojo kula, saya itu kan kalau kentut di rumah Gus, itu mesti buanter. Tapi alhamdulillah kentut kula niku ora tau mambu. Ora percaya takono santriku sopir kuno, mesti ra bakal ngomong, "Entute Abah mambu, tak antemin ndase ya to." Ya baru biar. Lah, kalau istri saya itu kalau mau kentut Bu pasti lari karena dia malu. Delik.
Dan rata-rata survei membuktikan laki-laki itu suara kentutnya jauh lebih banter dibandingkan perempuan. Betul Bu? Loh, ibu-ibu jangan marah kalau suaminya kentutnya lebih besar, lebih banter dibandingkan istrinya. Kenapa? Laki-laki itu kalau kentut besar lumrah Bu, dekat dengan mic. Jadi ya banter. Malah Pak Kapolsek takon, mic ku sing ndi? Lah kepiye iki? Nah, kenapa bayi itu dikatakan janin jan? Karena gelap. Artinya gelap apa? USG itu tidak bisa memprediksi masa depan bayi. Sesuk gedene dadi polisi apa dadi kiai apa dadi wakil bupati, USG tidak bisa melihat masa depan bayi. Maka namanya janin, jan, peteng. Gelap. Yang saya maksud apa? Kita punya bayi lahir, orang tua, tetangga, sedulur, sanak famili semuanya bersuka cita. Padahal apakah bayi ini besok menjadi ahli ibadah apa ahli maksiat? Kita nggak pernah tahu. Hanya kita meyakini kullu mauludin yuladu ala fitrah. Semua bayi itu suci. Arab jadi Yahudi, Nasrani, Majusi, fabawaihi, tergantung orang tuanya. Bayi yang tidak jelas masa depannya Pak. Wah, disubyo-subyo, ngalor ngidul. Kalau di Jogja begitu lahiran Pak, ada namanya brokoan. Napa? Sami. Lah mriki namanya napa? Kok kowe cerewet? Seneng. Tonggo teparo diundang kabeh karena apa? Wa amma bini amati rabbika fahadis. Wong desa apa iki? Kepulawas. Lah ana sing anyar lak kudune ana sing lawas. Iki bancere wirawiri nganggo kacamata ireng iki bancer apa tukang pijet to iki? Mirip matamu mirip gitu. Rupamu kayak tukang las kok mirip gitu. Wa ma bini mati rabbika fahadis. Begitu bayi lahir saking sedenge wong tuane kon adan, Pak adan. Ning TikTok malah kleru, kon adan malah takbiran. Nah, ada malah Allahu Akbar, Allah. Goblok men cah iki aku. Coba, apa meneh wong Jawa, Pak? Tidak hanya sekedar walimatul aqiqah, nunggu hari kelima atau hari ketujuh untuk ditasmiyah atau diakikoi. Tiap malam kalau di kampung saya dulu berjanji, Pak. Bayi lahir bengi bapaknya jagongan. Dulu awalnya nggak ada berjanji, Pak. Tempat saya begitu ada bayi lahir langsung malam gaple, jogolek, ceki, wes pokoknya kiu. Jadi kan jadi siapa? Kalau Abah Ruby nggak bisa main kartu, karena bisanya mempermainkan hati istrinya. Iya. Ini bayi yang gak jelas masa depannya apa. Apakah dia ahli maksiat atau ahli ibadah? Lah ini bagaimana? Satu kelahiran yang tidak hanya menggemparkan tanah Arab, tapi juga dunia. Yang kelebihan Nabi sudah bisa dilihat dari perut ibunya Siti Aminah. Ketika dalam kandungan Munawwaroh, perutnya bercahaya. Ayo jajal ibu-ibu kepuh anyar. Pas awakmu meteng. Perutmu bersinar apa pede, peteng dedet. Meteng mawon nyuwun sewu. Siti Aminah kula dereng ngetos biyen ngidame apa? Lak wong Mojokerto ya Allah. Kula wingi ngaji ning Sumatera, ning Musi Banyuasin. Ana wong ngidam 15 jejer meteng kabeh. Ngidame apa? Pengen dilus Gus Miftah.
Tak lu siji-siji, ana sing jawab meneh ngidame tambah Gus napa pengen jambak. Lah matane. Emangnya aku cowok apaan? Yalah ayu, rupanya kaya Maimunah. Ya Allah. Kok bisa-bisanya orang mengatakan untuk apa Maulid Nabi diperingati? Itu sama hanya Anda pengen mengatakan untuk apa Nabi itu lahir. Kok tak pikir-pikir kebablasan gitu. Mila ge nyuwun sewu nggih. Beragama cara ahlu sunnah itu jan asik, Gus. Sing iso ngoten namung ahlu sunnah, Pak. Pengajian rela. Aku mau jam 12 awan wis dikirimi ana mbok-mbok masang karpet ning ngarep dhewe, kloso. Dikaplingi. Pengen lungguh ning ngarep. Ngono kuwi jenenge malah ana sing makelari barang. Lungguh ning ngarep kon bayar. Aku ini ngerti awakmu pengen lungguh ning ngarep. Supaya puas menatap ketampananku. Wis lungguh ning ngarep dhewe, ning ngarepe kiai, tungkake slonjorke. Ya tungkak memulus-mulus soyu. Nggih namung teng Indonesia kekhusukan Maulid Nabi diganggu karo air. Sing ngomong geni ya sapa to goblok gitu. Wargane Gus Bara iki jan. Mumet ndasku. Karepku ki ngaji khusuk malah air. Dilut meneh sing kono mesti bengok kok 50. Ini ki nyuwun sewu. Nah, kemarin pas haul teng Lamongan teng ini maratuane Yai Marzuki kula matur. Ya ini Islam Indonesia tuh begini asik. Karena Islam itu solusi. Ibu-ibu di rumah dengan berbagai problemnya. Neng kene pengajian senang, lungguh apa adanya, duduk di sawah. Hati-hati mulai pengajian insya Allah little body. Siliti gatel kelebon wedi. Lah kula wingi ngaji ning Pasuruan ana ibu-ibu mencelat nompo roke kelebon kodok. Ketoke makan ngaji nguyuh ra cewek ketoke niku. Ketoke jenenge ya Maimunah. Bu Maimunah pesen kula siji tak wene duit ditabung, aja dicelengi. Kok padha ya beda, ditabung bukan dicelengi. Buktinya apa? Kenapa lebih baik ditabung? Karena ada bayi tabung, nggak ada bayi celeng. Yo Islami NU ki ngaten iki, Pak, nyenengke. Orang kok sing atos-atos sangkome dididik bid'ah, dididik haram, dididik sesat. Mila cerita sangka ngendi? Ora ana critane. Wong NU iso bareng karo PKS kira ana critane. Ya Beb ya. Aku ki ngomong NU lho, ora ngomong apa-apa lho aku iki. Enggak bahaya ta? Ora apa-apa cah kendel kok. Loh, aku lak cerita, Islame NU kaya awake dhewe kuwi wasatiyah. Dalile jelas wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasaton. Ayo, iya air. Pak Kapolsek, mateni bakul banyu ki ana pasale apa ora to?
Jajal rene. Bu Maimunah, tolong banyu ini dibayari Bu Maimunah. Mari kita akhiri pengajian kita malam hari ini. Sing diceluk siji banyu, bakule pentol ya mara. Apa hubungane banyu karo pentol? Kayak dituku Bu Maimunah kayak apik iki lho, sugih Maimunah ya Allah. Allah. Kowe lunga nalikane adan kae, malah mapan turu sakarepmu dhewe, nuruti hawa nafsumu, engkau lupakan Tuhanmu, mengejar dunia lupa akhiratmu. Hoa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Bareng-bareng sing banter. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulub wa dawaiha wa afiyatil wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Tanpa sebab kowe lunga ninggal salat. Menengo cuk. Kowe tak sangoni kapok lho kowe. Sorry ya Mas. Kita berada di atas panggung yang sama, tapi dengan amplop yang berbeda. Tanpa sebab kowe lunga ninggal salat, kamangka salat tondo syukur nikmat, elinga urip ora suwe, ibarat kaya mampir ngombe, dunia sementara akhirat selawase. Hoa tangan diangkat. Allahumma sholli ala
Muhammadin tibil kulub wa dawaiha wa afiyatil wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa nuril absari. Malaikat ning dhuwur bengok ho ho. Ina. Pelan-pelan Pak Sopir. Saya pikir pelan-pelan Pak Sopir, ternyata pelan-pelan kamu meninggalkan aku. Kere. Alhamdulillah. Estu ge sing iso ngene iki mung NU yakin wis. Liane udah yo saatnya kita kembali kepada Al-Qur'an. Saatnya kita kembali kepada Al-Hadis. Ono wong Wahabi takon kula, "Kenapa kalau Kiai NU tidak pernah teriak-teriak seperti itu, Gus?" Iya, saya bilang. Kenapa Kiai NU kalau ngaji tidak pernah teriak-teriak? Saatnya kita kembali kepada Al-Qur'an. Karena Kiai NU tidak pernah meninggalkan Al-Qur'an. Kenapa Kiai NU tidak pernah teriak-teriak? Saatnya kita kembali kepada Al-Hadis. Ya karena kita nggak pernah meninggalkan hadis. Justru saya curiga kenapa mereka teriak-teriak kembali kepada Al-Quran, saatnya kembali kepada Al-Hadis. Jangan-jangan selama ini mereka meninggalkan Quran, meninggalkan hadis. Saya pernah, Gus, diundang seminar, kajian, seminar nonton lah. Isinya tiang-tiang watos nih, nganggo PowerPoint. Ngenyek nih kok kali kula. Kiai NU itu kalau ngaji nggak pernah bawa PowerPoint. Beda dengan kami, ilmiah pakai PowerPoint. Ganti kula ngaji. Kenapa Kiai NU kalau ngaji tidak punya PowerPoint? Karena Kiai NU full power, full point. Kenapa mereka ngajinya pakai PowerPoint? Karena mereka sadar diri, mereka tidak punya power, tidak punya point. Mila dibiyak-biyak NU karo Wahabi ki ra iso nyatu. Apa meneh NU karo PKS? Ya ra iso. Wis mulai. Ya Allah. Saat ini jenengan tak ceritani. Bagaimana ono nabi sing ngiri karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila lak jenengan mboten bangga dadi umat Kanjeng Nabi, goblok-gobloke umat ya awake dhewe niki. Nggih napa mboten? Bangga mboten dadi umat Kanjeng Nabi? Seneng napa mboten? Lah piye ora seneng lho. Umat teko kari dhewe, mlebu surga dhisik dhewe. Maka kita doakan mudah-mudahan Bu Maimunah masuk surga pertama kali. Amin. Berangkat setelah pengajian. Amin. Surga lo yuk. Cirene Habibe orang sempat ngerasake duitnya wis modar. Insyaallah. Kan jelas. Kuntum khaira ummah. Kowe umat sing paling apik. Ciri-ciri napa? Ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ini termasuk pengajian malam hari ini membuktikan bahwa kita sebaik-baiknya umat. Gawe pengajian tujuannya apa Jandan? Gawe pengajian kan judulnya mencegah kriminalitas. Wong lak gelem ngaji insyaallah bakal maling. Nah, senajan to kula pengajian teng pundi-pundi kata sing kecopetan. Tapi dalu menika insyaallah pengajiannya aman dari copet. Kenapa? Karena copetnya di atas panggung semua. Loh, saya kira karaktere khairul ummah niku napa, Jal?
Ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Saiki isine pengajian ki apa to? Ya mung amar ma'ruf, nahi mungkar. Mila nggih kiai niku kadang-kadang ana sing oke ngomong ma'rufe, ana sing kadang ngomong nahi mungkare. Ya beda-beda. Ya ora apa-apa. Lah kaya kula niki nyuwun sewu. Kalau amar ma'ruf nahi mungkar langsung ke pusat sasaran. Kula wingi saderenge ngaji teng Kota Pasuruan. Kula ngaji ping 4. Bar ngasar kula langsung mangkat teng Gang Sono Tretes. Goleki Maimunah. Yo ngaji to yu. Saya kan berkesinambungan Pak, karena sebelum Ramadan kalau wingi saya bagi mukena ke mbak-mbak begenggek. 580 mukena. Saya kemarin pengajian di kafe Bali saya bagi 200 mukena. Ngaji di kafe Klub Malam Surabaya saya bagi 120 mukena. Wingi ngaji teng Sarkem Yogyo. Bah, rukuke pun elek, ya tak tukokke 200 ruko. Lah sing lucu niku teng Gang Sono niku Gus. Saya bagi mukena sebelum Ramadan, Ramadan ternyata mereka tidak pulang. Mencari THR. Akhirnya mereka tetap bekerja, tapi dikasih syarat sama pengurusnya, boleh bekerja setelah sholat taraweh. Akhirnya mereka sholat taraweh pakai rukuh dari Gus Miftah. Setelah taraweh ya kerja lagi. Saya tanya, kowe bar taraweh kerja payu apa ora? Alhamdulillah bah laris. Lah kok bisa? Iya bah berkah Ramadan. Nah lah matane aku. Tamune sapa? Bakul air. Lah ngaji ini kan kemasan dari bagian implementasi dari ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mila jenengan yo ora usah kaget kalau pengajian kadang-kadang ana kiai sing slow, model-model awake dhewe. Ana kiai yang agak keras dikit. Ya wis ora apa-apa. Sing penting tujuane padha. Tujuannya untuk menjadi umat yang terbaik. Cuman karena kita hasananya orang NU, nggih modele ngoten niki. Digawe santai, happy, bahwa ngaji itu yusron, adinu yusron, agama itu mudah, agama itu solusi, bukan problem. Sehingga orang ngaji itu seharusnya happy. Orang no ceritane mau mulai ngaji kok susah. Mboten enten ceritane. Lah mulai ngaji susah itu ada beberapa kemungkinan. Kemungkinan siji, awakmu bar dionek-onekke karo kiai ini. Lho kiai dhewe niku lak ngajine ndur panggung lak ya api apa orane kadang-kadang tergantung mute. Mbok kene tak emut Gus cangkemmu iki lho. Kok kaya aku permen. Lho. Jenengan kadang mersani mboten. Kiai itu kalau di panggung kadang-kadang ngajine enak, kadang-kadang enggak. Loh, tergantung bad mood atau enggak. Sak pinter-pintere kiai kok mangkat ngaji duwe masalah karo bojone, digetak karo bojone, ya goblok dadak. Tapi niku Kiai Yogyo. Lak Kiai Mojokerto insyaallah luweh nemen. Nah, karena umat Nabi itu umat terbaik, sehingga cerita Nabi Adam itu kan sering diceritani masalah Kanjeng Nabi. Gara-gara Nabi Adam ketika kemudian dijumpakan kembali dengan istrinya Siti Hawa, saat Nabi Adam setelah 300 tahun berdoa, ya Allah ya Rob, demi kemuliaan nama Muhammad yang tercantum di pintu surga, pertemukanlah aku dengan istriku Siti Hawa. Dibalas oleh Allah setelah 300 tahun, Adam selamat, SMS Anda diterima. Kemudian Allah bertanya kepada Adam, Allah bertanya bukan dia tidak tahu, tapi karena pengen ngetes Adam. Adam, dari mana kamu tahu nama Muhammad? Dijawab oleh Nabi Adam, ya Rob, lama khalaqtani, ketika engkau menciptakan aku wahai Tuhanku. Fanafakha fihi ruh, kemudian kau meniupkan ruh ke dalam jasadku. Wa rafa'tu ra'si, kemudian aku mendongakkan kepalaku. Aku melihat nama Muhammad tercantum di pintu surga berjejer dengan namamu ya Rob. Jadi Nabi Adam niku nabi pertama tapi wis maca tulisan Nabi Muhammad.
Lah wong saiki kok kandha ngene, ciri-ciri masjid bid'ah itu masjid yang di dalamnya ada kaligrafi. Ketoke wong ngono kuwi esuk kudu dilebokke surga dhisik dhewe kok. Bila perlu makan bar subuh deloken matamu ngono lho. Kula niku maca ngaten nggih. Ciri-ciri masjid bid'ah, masjid yang dipenuhi dengan kaligrafi. Berarti wong iki ra tau mlebu Masjid Nabawi. Masjid Nabawi itu isinya full kaligrafi. Tak dongake jenengan cepat. Mudah-mudahan segera dipanggil oleh Allah. Lah wong orang rampung cangkemmu wis amin no. Segera dipanggil oleh Allah untuk haji. Amin. Niki salah satu sholawat yang dijazake kali guru kula mbiyen napa kula kok bentau iso mangkat kaji. Kula wingi banget kaji kali Gus Bara. Ning beda, aku kaji larang Gus Bara haji murah. Yo wakil bupati kok. Kan ra kena bermewah-mewahan. Kalau aku kan bukan pejabat. Mong kiai ini Prabowo. Aku dudu pejabat. Niki jasa niki. Sing diwacake kalih Mbah kula mbiyen. Supaya jenengan oleh berkah Kanjeng Nabi dan iso mangkat kaji. Amin. Rabbi fangfana, Rabbi fangfana, bibarkatihim, wahdinal khusna, wahdinal khusna, bihurmatihim. Wa amitna fi tariqatihim wa muwafatihim minal fitani. Diwaca bareng-bareng. Rabbi fangfana, Rabbi fangfana, bibarkatihim, wahdinal husna, wahdinal husna, bihurmatihim. Wa amitna fi tariqatihim wa muwafatihim minal fitani. Shallu ala Nabi Muhammad. Untuk maca sholawat niku kaya teng kitab Al-Berjanji Maulid tiba jenengan ora fasih tajwide ora pasah sing penting mahabbah tresno kalih Kanjeng Nabi. Umpama maca sholawat panjang pendeke ora pas ora apa-apa sing penting tresno karo Kanjeng Nabi. Maka saya bilang al-ikhtifal lil maulidis syarif la yahtaju ila hadisin sahih bal yahtaju qalbin soleh. Memperingati maulid ngoten niki ora usah golek dalil sahih, ra penting. Tapi dibutuhkan hati yang soleh supaya awake dhewe kecipratan syafaate Kanjeng Nabi. Kowe le gawe omah perumahan, sholawat dhisik, bengok-bengok. Rabbi fangfana 100 unit payu ya Allah. Men ben bulan iso pengajian karo Gus Miftah. Aja ngarep-ngarep Pak Kapolsek, enggak poso ke yo ora urunan kok. Tenan, Bu. Niki lho. Kula niku mbiyen Kyai. Pertama kali orang berangkat haji, tak kejar Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah barakatuh Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bis dari Jogja berangkat ke Solo naik bis kawal polisi PJR. Nguing-nguing teng Dono Udan to niku hajine. Kula kejar nganggo pit ondel. Karo bunga-bunga Rabbi
fangfa'na. Aku pengen nyusul ya Allah. Padahal bis jamaah haji kalau dikawal sama polisi lampu merah nggak pernah berhenti. Maka kalau ibu-ibu Mojokerto pengen lampu merah nggak berhenti, gampang. 1, jadilah presiden kayak Pak Jokowi. 2, jadi jamaah haji. Atau nomor 3, naik ambulan. Solusi tepat ya Beb ya. Beres lampu merah bakal mandek. Bahkan rombongannya Presiden Jokowi kono ambulan ngalah tak kandani, minggir. Ayo kowe. Ambulan dilawan. Milo, keagamaan kita itu rata-rata seperti ambulan, hanya dicari saat butuh saja. Iya. Loro hatiku. Diwaca nggih, Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa hdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Umum jenengan macane celat-celat ora khusuk ya ora apa-apa. Ora pas ya ora apa-apa. Budaya berjanjenan dibaan harus dilestarikan minimal malam Senin menjelang hari kelahiran Kanjeng Nabi. Diwaca saiso-isone. Aldirillahumma qabrul karim bi'arfin sadhiyim min salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala ali. Sing delah wong maca wong kepuh anyar, ora fasih, ora apa-apa. Umpamane sing maca Maimunah, ngetrillahumma qabrul karim bi'arfin sadhiyim min salati wa taslim. Sing penting hatimu tresno karo Kanjeng Nabi. Abadati ul imla amismi dzatil aliyah. Allah mustadirran faidal barakati ala ma ana lahu wa aula. Ya Allah. Sing maca wong Mojokerto ngapa dadi ngul ngimlang ngamis midatil ngania Allah ora apa-apa. Sapa Maimunah? Wah, biyen niku lak teng pondok cilik-cilik niku ngapalke berjanji niku wajib kok. Nasabun tasibul ula bihulahu. Nasabun tasibul ula qalladatha nujumahal jauza'u. Qalladatha nujumahal jauza'u. Soalnya nyuwun sewu Pak, ben malam Senin niku wajib. Biyen, saat niku wis ra ono. Maksud kula ibu-ibu niku nyuwun sewu, malam Senin nyekel mik ning masjid, tibaan. Sak lagu-lagumu entuk, ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, entuk. Wis terserah Jumat apa terserah. Karepmu. Sing kemayu ra apa-apa, untuk. Ya Rasulullah salamun alaik ya aini. Ya Rafi'a sani wa daraji ya aini. Al-Fatihati rotal alami ya uhelal tu. Tiwal karomi wal karomi ai. Ini ra apa-apa kok. Wong cinta kok. Lho, saiki lak wong cinta karo bojone iki lho. Nyeluk kadang hai say. Tony Rojim. Hai beb, besti. Niku nyuwun saya ngomong karo bojone. Gayane wong kepuh anyar. Assalamualaikum mama. Iya papa. Mama kemana? Tandur papa. Lah karo Kanjeng Nabi katanya berlebih-lebihan, katanya hulu. Ya mbahmu kuwi kok. Lah wong seneng karo anak lho dan ngudang anak kadang-kadang ya Allah anake ganteng anake sapa iki lah goblok. Sing kelon kowe kok lali iki lho.
Lewang cinta karo Nabi dikatakan berlebih-lebihan itu dari mana? Bu, bu, arep mlebu neraka sik dijagani karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mau meninggal dunia, sing diling-ling ya awake dhewe, ummati, ummati, ummati. Niku Kanjeng Nabi. Ayo. Soalnya apa? Ummati, aku ralilo kalau umatku masuk neraka. Aku nggak terima kalau umatku menderita. Aku nggak rela kalau umatku tidak masuk surga. Niku biyen. Saniki beda karo kiai-kiai sing nyalak. Ummati, sesuk aja lali nyoblos aku. Lah Nabi niku keleng-keleng umate mergo sayang karo umate. Lah kanca-kanca kula kiai sanom-nom niku nyuwun sewu, ummati, aku bangun masjid endi semene. Niku kanca kula, Pak, kanca kula. Nak mriki insyaallah mboten lah. Mboten beda. Lah kula nak kandha to, Kiai. Kula niku mben aja bangun masjid, kalian bangun omah. Istri saya tanya, "Beb, tak jawab iya say. Do you want to ask me? Yes, I want to ask you. Tentang apa? Bangun rumah dulu apa masjid dulu? Saya jawab, setelah saya istikharah, saya mau bangun rumah dulu. Loh kenapa bukan masjid dulu? Kok Abah lebih mementingkan rumah daripada rumahnya Allah? Masalahnya bukan itu. Kalau saya bangun masjid baru bangun rumah, ini akan jadi fitnah. Masjidku dadi, aku bangun rumah. Orang akan bilang, kae Miftah iso bangun omah, mergo oleh turan, semen, masjid. Tapi lah aku bangun omah baru bangun masjid, ra bakal dadi fitnah. Soalnya kula apal wong Jawa niku sing nglakoni adem ayem, sing nyawang kakean cangkem. Biasane jilbabe abang. Sing jilbabe coklat insyaallah. Niku Nabi, ummati, ummati, ummati. Niku Nabi, mila nyuwun sewu. Nabi Adam niku ngiri karo Kanjeng Nabi. Wis jam pira iki? Wah, jam 1 to. Napa Bu? Ora urun melu ngatur-ngatur. Sampai jam pinten? Iyalah. Aku ki ngaji diundang Pak Jokowi 5 menit lu warang. Ning kene sak jam murah dinyang. Untung aku kiai sugih. Oh iya kiai ini Prabowo. Lah aku ki dadi kiai ini Prabowo sing ngongkon ya bapake Gus Bara kok. Aku ora didhawuhi karo Kiai Asep ya ora bakal mangkat. Didhawuhi aku ya mangkat. Nek ya sumbut lah ngaji tak sangune dolar. Lah ning Kepuhanyar. Murah dinyang dirampok Maimunah. Tolong Maimunah di zoom tolong. Oh iya kaya Allah. Ih, merongose ya Allah. Siapa sih nangis? Nangis meneh. Halah modus. Ya Allah. Ya selawatan yo. Ya selawatan sih.
HP ini kabeh duripke yo men ketok Padang sawahe. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya. Semuanya diangkat. Oh, lamune pateni, lho rasa mati om Maimunah pateni wae ora apa-apa. Semuanya diangkat. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Mriko pundi Gus, mriko Gus. Mriko pundi? Barat. Yeah. Nanti semuanya digerakkan ngulon dulu ya. Kuwi lampune sing madhep rono pateni goblok. Iki lho malah duripke iki lho, sing lho. Ya kok ketok Padang rapik. Panitiane iki ora tenanan kok. Semuanya diangkat. Sing dipateni rono, Cuk. Lho, mati-mati kan lho. Loh, malah diuripke meneh. Rono sing rono kalau sing rono. Sallu ala Nabi Muhammad. Ayo le, saben malam Jumat yo wis ora selawatan kuwi aku. Shalli wa sallim daiman ala mada.
Lalak tenan toh. Kalau makan ngaji ki nguyuh cewek. Bokongmu pesing kok. Pun ketemu dereng. Iki ulone Banser. Kayak cah. Adro kayak duit gini. Sing maju sing rupane paling elek ya. Ayo siji kene siji. Banser sapa Banser? Sapa Banser sing pengen maju sapa? Kowe? Wah. Iki sapa Ndre kok gleleng iki? Oh, ya kene munggah kene. Tak kayak duit Banser. Kiai sugih kok. Kok duitku sing rupiah entek garek dolar ya? Kowe tak kayak dolar kok kaget. Kowe njeluk dolar? Lah rumahmu desa gaya. Rene cancar siji aja, hadro siji, banser siji. Nih, ngoten Mbah. Kok cincinnya saya, Pak. Kene rene aja. Nyilih mike. Maju ora apa kene? Yo Salim. Iki tukang las teko iki. Ya, jenengmu sapa? Firman. Firman sapa? Firman Tuhan. Firman Tuhan. Yo, kowe firman Tuhan toh, aku baru le WA, kowe jadi dikangeni karo Tuhan kowe. Umur piro kowe? 16. 16. Cita-cita. Copet ki lho ngawur. Cita-cita pengen dadi apa kowe, Man? Cita-cita pengen dadi apa? Cita-cita pengen jadi membahagiakan orang tua. Alah, kudu konkret membahagiakan tua orang tua ki macam-macam. Aku wingi ketemu begenggek alasannya yang ngono kuwi. Apa lho, dodol apa kok biting apa-apa ngono. Apa pengusaha apa-apa? Ngasong. Ngasong. Ngasong ki apa? Oh, asongan. Ya wis, muga-muga sok kowe pengajian berikutnya dadi bakul air mangga. Ya wis, kowe makili kanca-kancamu sebutkan 5 nama pahlawan iso tak kei grup batu 1 juta. Yo kowe. 5 nama pahlawan. 1. Ndelok rono ki ngopo kok? Ngejer, Gus. Ayo, 5 nama pahlawan. 1. Cinten, Gus. Masa saiki pahlawan tak ngerti lho Kiai iki gumun ta aku. 5 nama pahlawan. 1. WR Supratman. Betul, WR. Bapak kula niku. Oh. Bapakmu jenenge Supratman? Nggih. Ya Allah. Pahlawan anaknya kayak ngene gile. 2, siapa? 2. Sinten? Lah kok sinten kita takoni. 1 juta iki. Nah, sapa? Sudirman. Bagus. 3. Prabowo terus. Pripun niku? Kuwi durung pahlawan, calon presidenku. Sama nih? IR Soekarno. Insinyur Soekarno, betul. 2 lagi. Mohatta. Tuh, 1 lagi yang cewek. Lu cinta Luna tak ajar gue. Siapa? Kayak Songo Jeporo kayak. RA Kartini. Angelemen. Gue ngerti siapa nama asli RA Kartini? Nama aslinya adalah Harum. Putri Indonesia. Harum namanya. Pekok kabeh iki. Saiki Basre. Siap budek. Wah, ini gagah. Wes, tak semak 10 kaya speaker masjidmu wae. Cek. Eleh kok ngeyel loh. Banser namanya siapa Banser? Siap, Muhammad Agung Afandi. Wajahmu tidak sebagus namamu. Muhammad Agung Afandi. Panggilannya Muhammad Agung apa Afandi? Afandi. Ngapunten Gus, kita punya kemiripan Gus. Nasibnya kita memang beda Gus, tapi bentuk mic-nya hampir sama.
Ya gede mic kok rupamu haram. Kowe dadi banser pirang tahun, Le? Kurang lebih 12 tahunan. Subhanallah. Kamu diklat kapan diklatnya? 2017. Kenapa pengen jadi banser? Ngawulo datang kiai. Masya Allah. Dari kiai sampai mati. Doakan ayah, doakan ibu, relakan dia jadi imamku. Di bawah ridhomu juga restumu, majulah ibadah istikharahmu calonku. Jangan ngajak pacaran sebelum kamu halalkan. Perdalamlah agama dan pendidikan, jangan hiraukan godaan si setan. Doa yuk terus doa, singkirkan mantan, kikislah habis semua para penggombal dan buaya. Wahai calon sang imam serbaguna, di mana engkau berada? Teruskanlah perjuangan demi halalkan, kau rela berkorban. Demi halalkan, kau rela berkorban. Siapa yang dihalalkan? Maimunah. Wes, banser iki kudu pinter. Siap. Ini mau pahlawan. Sekarang Indonesia sudah punya banyak presiden. Sebutkan semuanya. Semua nama presiden. Sampai sesuk terserah. Kabeh sebutke. Ayo. 1. Menteri mawon lho, Gus. Oh, menteri. Ora apal presiden. Aduh, danco ora apal. Ya, ora apa. Sebutkan 3 nama menteri yang paling kamu kenal. 1. Siap. Bapak Erick Thohir, Menteri BUMN. Wah. Pak Erick Thohir. Halah kemakine gayamen lho. Iso siji ngumumin ning ngene kok. 2. Bapak Basuki, Menteri PUPR. Wah. Isane menteri. 3. Menteri Pertahanan, Prabowo Subianto. Wong kene ngertine mong Prabowo kabeh iki. Ya Allah. Derek jenengan, Gus. Wah ya. Nah, aku tawari menteri agama aku moh. Lho tenan. Pak Prabowo niku tindakan kula bodho Gus, kula nyalon presiden, dongake nggih jenengan dadi menteri agama. Moh aku ngono. Lah napa Gus mau jadi menteri agama? Kalau saya jadi menteri agama, wong Mojokerto seneng ngundang aku gratisan. Aku ya ngono to. Ya Allah, ya diramak meneh ya Allah. Kowe njaluk dolar? Oke, tak kaya dolar. Nggih. Iki sak mene iki 1.200.000. Ya nggih grup badrohmu 1.200.000. Yo bancer iki karo kanca-kanca. Iki nggih tuku rokok kanca-kanca. Kowe tak tambah nggih kowe dhewe. Nggih, Gus. Matur Kirang nuwun. kurang syukure iki dhewe wong. Ora tau nyekel duit diwane duit kirang-kirang. Dasar anak durhaka. Wis kana kowe. Kowe mungkin tuku bancer duit dolar iki aja melempet goblok. Aja dilurus ngono lho, Den Afandi Kung. Ya, kuwi nggih kanca-kanca tuku rokok bancer ya. Nah, kuwi mergo kancane Prabowo tak tambahi 300. Matur suwun, Gus. Wis kana. Matur suwun. Jan. Yo. Ora ucul. Nah, kowe 100. Ya wis, Le. Wis, makasih Mas Agung ya. Jaluk serban meneh iki ngawur jaluk wae. Kenang nikah Gus. Ora abot, abot kowe nyekel serban iku langsung stroke kowe, ngono wae. Shallu ala Nabi Muhammad. Wis Le nuwun Le, pokoke semangat di banser Le ya. Soalnya banser tugasnya ngawal kiai sampai surga, amin. Tadi sesok kiai mlebu surga dikawal karo banser. Soalnya banser tugasnya survei lokasi. Banser yang mlebu surga dhisik nyurvei lokasi. Begitu surgane siap, banser Sherlock karo kiai. Kiai ini mlebu surga, banser metu meneh. Ya Allah, seneng aku ning Mojokerto. Lho Pak Kiai Asep niku lho, bapake Mas Baran niku lho. Suwayange ra ngomong kali kula.
Lah ngene Mojokerto niki lho, ngene pondok niki lho, ngundang Roma Irama santri yo biasa-biasa wae. Ngundang artis yo biasa wae. Sing teko Gus Miftah, ini lho. Takono Gus Barang ora percaya. Kan aku ganteng. Ganteng ngono ya karo silit. Apa ki kok silit apa? Estet angel men to nang jenengmu. Kuwi ndruk nang ngundang aku ki, ngundange mengatasnamakan PCNO, men murah kurang ajar aku ya. Orang nganggo PT lah kurang ajar to. Nang tak santet sugih kowe nang. Ngomong atiku seneng tak tambahi ngajine. Padahal kula sesuk niku ngaji ngene Gus Nafik kencong. Wah, wong paling aneh sak donya niku lho kae. Pare. Kalih kumpul kiai-kiai teng mriku. Melu. Kowe ngopo melu? Guys, Iba ini ada anggur, ada apel. Pilih anggur apa apel? Anggur apa apel? Inilah salahnya cewek. Anggur itu memang lebih mahal dibandingkan apel. Tapi seharusnya cewek lebih milih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Cewek lebih suka diapelin, nggak suka dianggurin. Iya. Nah kayak jeruk kayaknya. Ayo buri. HP. Nabi Adam niku ceritane kula angsal keterangan niki saking kitab Nasoihul Ibad. Dijelaske kalian Syekh Imam Nawawi Al-Bantani. Niku mbahe Kiai Ma'ruf. Dadi nyuwun sewu. Wong niku lak manfaat alim, nama yang disebut itu tidak hanya nama sendiri tapi juga daerahnya. Syekh Ahmad Khalil Al-Bangkalani, Syekh Mahfud At-Tarmasi, Syekh Nawawi Al-Bantani, Syekh Soleh Darat As-Samarongi. Wah, niku wong ngampuh nih. Dadi sesuk lak kaya Gus Bara niki Syekh Bara Al-Paceti. Paceti itu. Al-Paceti. Lah Miftah Maulana Habibur Rahman Al-Kalasani, pantes lah Al-Kalasani. Sing rada perak jenenge Habib Syekh. Habib Syekh bin Abdul Qadir As-Sagaf, As-Solole. Solo. Ya Allah, moga-moga Habib Syekh panjang umur ya Allah. Amin. Nabi Adam niku dawuh ngeten. Sesungguhnya Allah memberikan 4 kemuliaan kepada umat Nabi Muhammad yang mana dia tidak memberikannya kepadaku. Ini yang membuat iri Nabi Adam kepada umatnya Nabi Muhammad. Jajal Bu, uripin jenengan ini kurang apik apa? Sampai diireni karo Nabi Adam. Tapi saya dapat pelajaran Kiai dari Nabi Nuh. Nuh ki nabi loh, kekasih Gusti Allah loh. Ijek diwaneni karo bojone. Apa meneh mung dapurmu sing dudu nabi. Loh, Nabi Nuh ki nabi. Kekasih Gusti Allah bojone wani. Mila nang lak kowe diwaneni karo bojomu. Wes, maklum nang kowe dudu nabi nang. Wong wedok ki rasa diatur karo wong lanang nang. Cukup menggunakan teori alis. Alis ki gaweane Gusti Allah, aturane Gusti Allah. Karo wong wedok dikerok entek dilukis dhewe. Seolah-olah lukisannya wong wedok luwih apik tinimbang lukisane Gusti Allah. Mila deloken wong wedok lho alis sing nganti kaya galengan tak kandhani. Nggih napa mboten, Pak? Gaweane Gusti Allah dirubah ndan. Ha lha mbok kapolsek kuwi lho. Lah ning kantor galake kaya ngopane ngomong ya kik. Sambo iso kaya ngono mergo bojone kok. Mila Pak Kapolsek bersyukur pangkatmu cilik tapi selamat. Daripada bintang 2 vonis mati. Kan kasihan. Kuwi yo gara-gara wong wedok. Kandhani kok. Wong wedok niku Gus, dia lebih dominan menggunakan perasaannya 86%. Laki-laki dominan menggunakan logikanya 86%. Itulah alasan kenapa perempuan itu tidak dikasih wewenang untuk menceraikan suami. Soalnya lah wong wedok boleh menceraikan, pasti tingkat perceraian akan sangat tinggi karena perempuan tidak menggunakan logika tapi menggunakan perasaan.
Lah wong niku nganggo perasaan nyuwun sewu wis gampang napa-napa dirasa. Pengen padu gelut karo bojone, ora ngenteni ning omah mbok ning pengajian iso padu. Kuwi wong wedok. Ayo. Anake mbok digendong, Pak. Mbok kowe wedok bobo. Kowe lho ora ngerti rasane dadi wong wedok. Aku mbiyen wis nglairke. Ayo meteng 9 bulan, mung kon gendong anake sambat. Kuwi wong wedok. Lah wong lanang asem padu mikir, iki ning ngarepe wong akeh mulih dhisik. Tapi hikmahe napa? Wong wedok nganggo perasaan, wong lanang pakai logika. Survei membuktikan di muka bumi ini orang gila paling banyak adalah wong lanang. Mergo kakean nganggo pikiran. Wong wedok jaran sing edian tapi kentir. Kaya Maimunah. Salaman ngaji kon suwe-suwe. Tak kayak siji papat, tak terangke siji. Sing telu sesuk ngenteni Gus Barang ngundang dhewe. Wah, kula iki lak karo bapake Gus Barang niku sami nawa atokna wis. Soale nyuwun sewu kula niku seneng profil-profil kiai kaya Pak Kiai Asep niku. Soalnya kan ngaten lho Pak, Kiai NU ki rata-rata biasane ora sugih. Lah Pak Kiai Asep ki Kiai NU tapi sugih. Kiai NU niku rata-rata idolane Imam Abil Hasan Asadili, tokoh tasawuf dan sugih. Salah kiai ini dhewe niku siji, nyonto tasawufe ora nyonto sugihe. Imam Abil Hasan Asadili tahu tuku jaran harganya yang gubernur Mesir tidak kuat beli, dituku karo Kiai Asadili. Niku kiai sugih. Jaran itu seperti mobil, harganya bisa miliaran. Umum pengajian, pakaiannya anyar, jame apik, sepatune apik, mobilnya apik. Niku Syekh Imam Abil Hasan Asadili. Lah kula niku berdoa mudah-mudahan Kiai NU tidak hanya nyontoh Asadili tentang sufinya, tapi juga nyontoh kayanya. Amin, ngono lho. Engko tak kei ijazahe dongane apa? Mila aku rada iso sugih mergo aku duwe dongane Imam Abil Hasan Asadili. Lah Imam Abil Hasan Asadili sarungnya umpamane BAS. Wah, lah kiai-kiai dhewe kan ora gajah duduk wadimor. Sarungnya ngelinting. Olah saya Imam Abil Hasan Asadili sandale LV, Kiai NU Swallow, Lili. Tase yo Hermes, LV, ngono kuwi. Lah Kiai ini dhewe kan mboten nggawa tas tuwa ana tulisane Munas Alim Ulama Nahdlatul Ulama. Ora kok kula ngenyek ora, men awake dhewe semangat dadi wong sugih kaya Imam Abil Hasan Asadili. Mila kiye nyuwun sewu, aku ki paling ra seneng pujiane wong enom subuh kae. Subuh-subuh adem-adem puji-pujiane ya Allah. Rugi donya ora dadi apa-apa, rugi akhirat bakal cilaka. Kowe lak rugi donya ora mungkin pengajian iso nganggo videotron. Paling mau geber tulisannya pengajian akbar bersama Maimunah. Ngono ki tok. Wes ngene wae, sing papat direni kalau Nabi Adam tak sampaikan lain kali, saniki jenengan kula wenehi ijazah saking guru kula, doa yang dibaca oleh Imam Abil Hasan Asadili sehingga dia menjadi orang yang kaya raya. Nggih, diwaca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana wasi' alaina arzaqana wala tahjubna biha an ukhrana Rabbana wasi' alaina arzaqana wala tahjubna biha an ukhrana Rabbana wasi' alaina arzaqana wala tahjubna biha an ukhrana. Niku diwaca men bar salat. Dereng ngapal Gus, sesuk nonton BTV. Kula mbiyen tau susah. Gara-gara kula diijazahi guru kula niki alhamdulillah. Biyen kula ora duwe apa-apa. Saiki kula bingung sing ora duwe apa. Wah, sombongnya. Mboten, maksud kula ngaten. Men kula iki ngaten, Pak. Dikudang kali Mbah Kiai Huda Jazuli. Gara-gara Gus Kausar laporan, Gus Miftah itu kalau diundang pejabat dan pengusaha di Jakarta, bah itu paling mahal. Kulo pikir saya mau dimarahin sama Mbah Kiai Jazuli, Mbah Kiai Huda. Ternyata mboten.
Harus ada Kiai NU sing modele kaya Gus Miftah. Supaya apa? Santri-santri NU duwe cita-cita pengen dadi dai kaya Gus Miftah. Dai iki ternyata iso keren, ora kalah keren karo artis. Wah. Nggih napa mboten? Kuduane ngoten. Dadi kiai silet British. Lha kalau silet British. Sing diwaca niku wau, Rabbana wasi' alaina arzaqana wala tahjubna biya an ukhrona. Diwaca, bale diwacake Fatihah, pas iya kana budu wa iya kana stain diulangi ping 11. Insyaallah tiyang Mojokerto sugih kabeh. Mas Bara sesuk dadi bupati. Amin. Seneng iki kampanye gratis iki. Kabul. Alah, sampun jam 3:30 nggih. Kula mun kesel, dongake kula sehat, kula pamit kula ajeng teng Kediri, lanjut Blitar. Kula niku wis seminggu dereng mulih Kiai. Dadi urip kula niku napa-napa cukup kecuali siji kelon. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Mas Nanang dan Mojokerto terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.